Łemkowie to dziwny naród i myślę, że szukając Łemków trzeba szukać ich duszy, być tam, gdzie oni żyli, oddychać tym powietrzem, którym oni oddychali, słuchać tego szumu wiatru, a nie innego. Po prostu być w tych miejscach, chodzić tymi ścieżkami do tych cerkwi, pracując ciężko. Jednak tutaj zawsze było bardzo ciężko żyć. Do poduszki mglistej młodości tulę głowę. Łamie mama gałązkę jodłową. Anielskiego głosu słucham, z nami Bóg. Śni czerwone kwiaty rdzawe, źródła pożądane pragnieniem żłobią, zmartwieniom żleby, z nami ból. Poznać chciałam przede wszystkim siebie i siebie szukałam długo, długo. I chciałam poznać, jak inni ludzie żyją i wędrowałam trochę po świecie też. Ale wróciłam, oczywiście wróciłam i bardzo się z tego cieszę. I cieszę się, że jestem tutaj. I mam nadzieję, że już nigdy nie zapragnę wyjechać po to, żeby szukać czegoś, innego miejsca dla siebie. Ono jest tutaj i jest cudowne. Czuję się szczęśliwa, naprawdę. Choćbyś riuk słowo, choćbyś dasz to powił, jak ty na imię, jak dawno tu stoisz, za kogo się molisz, czy cię dasz to bolit, czy się ciszysz do kogo. Jak Żydowin niewierny deszcz tych oczy pluje, słońce, to samo słońce promieniem cię byczuje. I choć jest święty, choć ty dali mitru, a nebom nad tobą chmary żenut witry. Kamena byli cerkwu stroili, sławen jesi Trojice Boże nasz. Stycznia według kalendarza juliańskiego w obrządku bizantyjskim wschodnim obchodzone jest objawienie pańskie, zwane Epifanią albo inaczej popularnie Jordanem. Jest ono jednym spośród 12 najważniejszych świąt roku cerkiewnego. Mistyczny Wschód zwraca uwagę w tym dniu na chrzest Chrystusa w rzece Jordan. Uroczystości Święta Objawienia Pańskiego poprzedzone liturgią kończą się wielkim święceniem wody nad rzekami, przy źródłach, na pamiątkę chrztu samego Chrystusa. Thank you.
Jordane, jako ozwraty się. W dzisiejszy mroźny poranek wyszliśmy wszyscy nad rzekę, żeby poświęcić wodę. Przepiękne swoją głęboką treścią modlitwy jordańskiego święcenia wody oddają cześć Przenajświętszej Trójcy. Przywołują Ducha Świętego, żeby stąpił, oczyścił i uświęcił wodę i nadał jej leczniczą moc dla duszy i ciała. Jordańskiej wodzie przypisuje się wielką świętość i prawdziwie cudowną moc. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. Mowy flejem i nani nowyna, precz ostaniła zrodyła syna, w jasła słowy. Tutaj się urodziłam. Tutaj jest moja mała ojczyzna. Ziemia, po której chodzę, wydaje mi się być święta. Kiedyś, jeszcze przed wysiedleniem, wieś była jakby w innym miejscu. Tam, gdzie teraz wyrasta duży las. Nie wróciło dużo ludzi. A pamięć po tych, którzy zostali gdzieś na zachodnich ziemiach, jest tylko w nazwach. Jakieś tam dańkowe pole, onufriowe, arsenyjowe. Cześć, wujku! Na Boże zdrowie! Ojcze Chrystu! Siamate, jeste zdrowy! Daj Boże i Tobie szczęścia, zdrowia, wszystkiego dobrego! Dziękuję. Mate nowego konia? Nowego, widzisz, widzisz konik, nowy konik, widzisz, kleczka, widzisz, tak. O, zmieniło się, zmieniło. Dawno rośnie były. Ale jak osy sobie radzisz? Jak? Jak osy sobie radzisz? Karadziu, bo mi pamięć daje, bo siamole do matko i włoski bez głady do porwania dzigo nam czymy, znasz? Wyjechało. Ej, tak ładnie, ładnie. Ojku, to zaśpiewaj to zawsze. Jaką? A jaką śpiewam? Jaką lubię. Jak tak? Babka chce oczy. No, o babka. Babka. Ej, ta mała znużenu. Ej, ładnego konia. Oj, no się nie spodziewać. Hej, wesołości do Marii. Wieś to nie tylko ten potok, ta cerkiew, pola i lasy i te chyże. Przede wszystkim ludzie, którzy tam żyją ze swoimi wielkimi i małymi sprawami. Aż myśmy tu byli, jesteśmy autochtonami tej ziemi. I to są nasze korzenie. To są nasze korzenie. Czy bilanka nie powinna być bilanką w takim układzie? To znaczy, poruszyłaś tu sprawę nazewnictwa dwujęzycznego. Ja czułbym się bardziej u siebie, jadąc do bielanki, gdybym przeczytał bielanka. Na jednej tablicy bielanka i bilanka. Wówczas czułbym się u siebie.
Lubię tu przychodzić. I cieszę się, że ta cerkiew żyje. I że ludzie dbają o nią. Kiedyś była spalona. Ale ludzie odbudowali. I ona jednoczyła ludzi. I była zawsze symbolem tej jedności. Dzisiaj jest trochę inaczej. Jesteśmy poróżnieni. Ale w tej cerkwi modlą się wszyscy. Łemkowie, niosąc w sercu poczucie wyrządzonej krzywdy, zamknęli się jak gdyby dla świata, ale odnaleźli inny świat w sobie. Daj mi gamci, Aniczko, tu nie widzieć nikto. Łem miesiączok na niebi, przytulmy się ku sobie, przytulmy się ku sobie. Łem miesiączok na niebi, przytulmy się ku sobie. Gdybym ja była mężczyzną, to bym powiedziała teraz Kadisz. Modlitwę za umarłych, której prawdopodobnie tutaj nie powiedziano. I El Malei Rachamim, Boże Miłosierny, którą też mówi się zawsze na grobach. Ale tak to przeczytam chyba, co tu napisane. Lemala mechameshme od ish mezikney irdi klaverimanov. Matsume nucha bekever achim ze. Achrei shenitbechu al kidush Hashem al idei rotschim germaniim. Baruch Zichram. Dziwny jest smutek i wracają wspomnienia. Teraz widzimy to miasteczko, takie puste, takie jakby czas się zatrzymał. Nie widzi się człowieka, parę sklepów bez kupujących, bez jakby wszystko tak rzadko zaludnione, a można sobie wyobrazić, jak to było kiedyś. Ja przyjechałam tutaj bardzo z daleka, przyjechałam z Izraela. Tu było przed wojną największe skupienie Żydów. O tym wszyscy wiemy. Ja myślę, że oni dlatego tak się różnili strojem i zachowaniem się, bo nie chcieli się asymilować. Chcieli utrzymać właśnie tą swoją narodowość. Thank you.
Jeszcze to będzie powinno być w dziewczynce. Urodzenia. A urodził się w którym roku? W 1895. W 1895. Tak, tutaj jest ten akt. Figuruje pod numerem 35. Urodził się 21 maja. Maja. Epifanius, tak? Tak. Epifanius Drobniak. Był synem nieślubnym. Matka? Eudokia Drobniak. Córka Julii matki Grzegorz Drobniak i Tatiana z domu Krynicka. Droga tutaj nie jest łatwa. Może dlatego ludzie uciekają z miasta, uciekają od cywilizacji, żeby się oczyścić tym przejściem, trudnym szlakiem dawnych mieszkańców Jawornika. Do Jawornika, żeby się spotkać z ludźmi w pieśni. Do tego samego Jawornika, w którym kiedyś tętniło życie. Ludzie cieszyli się i śpiewali. Przychodzę, żeby przejść tą samą drogą, zobaczyć te krzyże, które zostały, przed którymi się modlili. Zatrzymać się przed tym cmentarzem, który jeszcze istnieje. Który w jakiś sposób żyje, bo pamięć o tych ludziach, którzy tutaj byli, została w sercach bliskich, którzy mieszkają w okolicznych miejscowościach i bardzo dbają o wygląd cmentarza, odnawiają stare nagrobki, budują nowe krzyże. Ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, szukają korzeni, szukają źródeł. Tutaj chcą zaczerpnąć. Myślę, że to jest dobre miejsce. Jestem oczarowana pieśnią, bo jest rzeczywiście cudna i bardzo nasza. Umieć zaśpiewać piosenkę łemkowską to jest w ogóle problem umiejętności w ogóle zaśpiewania czegokolwiek. Jeżeli to wyjdzie z serca i z duszy, to będzie nie tylko pieśń łemkowska, to będzie każda inna piękna pieśń. Z tym, że Łemkowie jakby celebrowali to, bardzo przykładali się do tego. Dla nich było mnóstwo świętości. Pieśń była świętością, ziemia była święta. Czoł płaczesz, czoł naliczesz, czoł tobie żal.
polita zeleno to życia minuło, to jest mi obział. Czo płaczesz, czo naryczesz, czo to bi żal. Żal mi chyży derewianoj, żal mi studni murowanoj, to jest mi ich wziął. Czo płaczesz, czo naryczesz, czo to bi żal. Żal mi hory i doliny, żal kamicia i łozyny, to jest mi ich wziął. Czo płaczesz, czo naryczesz, czo to bi żal. Żal mi sadu wyżniowo, żal poticzka wesoło, to jest mi ich wziął. Czo płaczesz, czo naryczesz, czo to bi żal. Żal mi lita zeleno, żal mi seła, seła moho, to jest mi obział. Czo płaczesz, czo naryczesz, czo to bi żal. Lipsze tysia niane zwiduj, idy od dnia nebesiduj, bo mi straszni żal, bo mam do cia żal.